Todos temos unha historia, e cada unha delas é única. Somos guionistas da nosa propia vida, e se queremos, podemos crear o mellor guión da historia sen saír de Lugo. O mellor guión da historia no mellor plató do mundo. Ven e vive a túa. Lugo, provincia de cine.